こんにちは、あつです。今回はオンライン英会話のCamblyでアクセントのお話をしました。で、アクセント、特にですね、私たちが持っている日本語のアクセント、日本語以外のアクセントを持っている方もいるかもしれないんですけれども、非英語圏の人が英語を学習して、その自国のアクセントがついた状態で、その英語を習得したっていう風になった時に、そのアクセントを減らすように努力をすべきなのかということについて、オンライン英会話のネイティブの先生と会話をしました。で、今回この動画を見た後に、私のアクセントに対する意見とかそういったことについてもお話しさせていただければと思います。で、今回の会話のスクリプトですね、いつも通り公式 LINE からダウンロードできるようにしていますので、スクリプトを見て学習したいという方はぜひスクリプトをダウンロードして学習してみてください。それではまず早速動画を見ていきましょう。どうぞ。Do you think we should try to reduce our accent? I believe, in my opinion, I think that first and foremost, of course, learning a language at any point is very important, and you always have the building blocks where you're building on what you know and you're progressing. But I think, yes, to eventually have that sort of accent reduction is very good because it makes you sound much kind of clearer with your speaking, and I think you're getting it more to a more authentic degree that you're trying to achieve with your maybe you could say you're copying of what you're hearing and your influences. You eventually kind of progress along that path, and you reduce it more and more until you kind of repeat what you're hearing and hopefully get it where you want your accent to be, hopefully. So yeah, I believe so. That would be my what I would say on this subject. Yeah, This topic kind of like is associated with the identity of the person as well. Like if you lose the accent that stems from your mother tongue or first language, then you're like part of your identity might be lost as a result. What do you think of that? How would you? I mean that certainly could be argued, but another argument that could be made is each individual is exactly that, and I don't think you lose your identity when you're speaking in a different language. When you speak in your mother tongue, you're speaking in the language that you know best. But when you're speaking in a different language, you're trying to communicate with other people, and hopefully you're not being judged for how you speak in a different language. Mere fact you're able to communicate is fantastic. You can talk to people worldwide. So I don't think that should be an issue, but I can understand that for some people it might be an issue. So when it comes to choosing the right accent for you, because I think you need some kind of standard that you can refer to, like a reference point to improve your accent and reduce your accent, right? It was very natural for me to choose the Australian accent because I was there for 7 years, whereas there are a lot of English learners in Japan or in other countries as well who have no plans to go abroad really, or don't have any experience living in an English-speaking country. In which case, which accent do you think they should choose? To be honest, I always tell my students it actually really doesn't matter what accent you pick, because there's no correct answer, but I think you pick what you feel comfortable with. For example, I meet people who are very interested in British culture, so naturally they kind of gravitate towards more British accent-based films or TV shows, for example, or radio shows. I can meet somebody next week who has had a lot of American English education, so they gravitate towards that. But they also might want to talk to me to hear a British accent, because some people love to hear variations. So, like you went to Australia, you spent time there. It makes sense that you would hear that variation in the accent. To sum it up, there's no correct answer. Just whatever makes you feel comfortable. Definitely is the best way to go with this. はい、ということで、見ていただいたんですけれども、私のそもそもアクセントに対する考えとしては、アクセントがあること自体、例えば日本人で、日本語を母語としていて、で英語を学習した時にその母語のアクセントがそこに反映されてくると。でその母語のアクセントがあることっていうのは全然悪いことではないと思うんですけど、ただそれによって相手の理解度、自分の言ってることがよくわからない、わかりにくいっていうふうになってしまうのは
ちょっとやっぱり問題なんじゃないかなっていうふうに思っていて、なのでアクセントが残っているのは悪くないんだけれども、アクセントが強すぎて相手が自分を理解してくれないというふうになった場合、それは問題なので、私はある程度やっぱりアクセントっていうのはそのリダクションしていく、削減していく必要があるんじゃないかなっていうふうに思っています。で、そもそも英語っていうのはグローバルな言語として確立されていますけれども、私たちは英語を話す人がいる国で使われているその英語という言語を借りて、それを使ってコミュニケーションしているということになるわけなので、やはり自分が理解されないからといってそれは相手のせいにするのではなくて、私たちが相手が理解しやすい英語を話すように努力するというのが重要なんじゃないかなと思っています。で、今のは話す側の努力の話なんですけれども、聞く立場になった時も聞く側としての努力をすべきだと思っています。というのも、アメリカ英語をこの人は話していないから私は分かりませんっていうふうにするんじゃなくて、普段から多様なアクセントに触れて自分のねリスニングの許容度というか、いろんなアクセントでもできる限り対応できるように普段からトレーニングしておくことっていうのは重要だと思います。で、最近この私が使っているオンライン英会話のCamblyではグループレッスンというものが導入されて、このグループレッスンだと他の国の生徒と一緒にレッスンを受けることができるので、他の国の生徒がどういうアクセントで英語を話しているのかなんていうのも聞けたりするので、これも結構面白いかもしれません。はい、ということで今回はアクセントについて動画を作ってみました。また次の動画で皆さんお会いしましょう。バイバイ。